Ine ndine muntu wamtendere. Koma osanditengera Kumtoso. Hey everyone, good morning. Leo ndifuna ndiyankhuleko pang'ono issue yathu yomwe yachitika kwa malimo. Kumeneko anthu ambiri ndikuyankhula izizi chifukwa chonena kuti there are some messages that I've received on my WhatsApp kuti imati Achakwera alibe chikoka ndemwaonatu mene kunadzadzira kuchigulula kuwapanga support Achakwera. Nde chomwe chandisekeseti kuti anthu akuluakulu amene umaona amatumiza zimenezo, people who are even ena 60 above, ena achinyamata trying to tell me kuti olo ndimapanga ma video awawo koma what I have to know is Achakwera ali ndi chikoka. Ndeni maseka kuti I don't know ngati anthu ndalezi amazidziwadi zeni kapena it's just a matter of kuti amangopanga ndali because basi ndi ndali basi zaphweka masiku ano ndali ali samapanga ndali because pachilungamo there is no way somebody can come to me ndikundilembera zonena kuti kwa malembo kunadzadza anthu aonesa Achakwera support ndipo zapasa hope yonena kuti Chakwera is going back to power in 2030. Are you telling me kuti measurement ya kuina kwa Chakwera tikuitengera based on what happened yesterday kumaliro kwa malembo? Then if you are doing that, we will be shocked. Amene mwanditumizirano, you will all be shocked. In fact, amene so no semuine maganizo amene you will be shocked come 2029, come 2030. Chifukwa chonena kuti even in nthawi ya campaign misonkhano yathu imadzadza kumakhala anthu osati masewera. But what happened in the end? Another thing jimene mafandi nene ndichonena kuti anthu ambiri ena achipani amapanga criticize kunena kuti ndimabwera pagulu kuzakamba issue ya kulephera ma areas za MCP amene ali ofowoka pagulu momoti zinthuzo ndizikamba mwina directly to Achakwera kapena mwina ndipeze njira ina yomwe ningapange kwa kukamba zimenezo zotani kumabwera pa public. Ndeni mafandi yankhe morero kuti mmene aneki anapanga meeting yoyamba titaluza masankho anabwera nkuzatuza zonena kuti the party did not lose elections chifukwa choti anthu they lost interest in Chakwera and akuti they will rally behind Chakwera ndipo 2030 akubwerera somboma zimenezozo it was all over media, even atolankhani anazikamba. You can do a research ndikuona because nkhaniyo inabwera inakambidwa pagulu. So inakambidwa when I looked at everything and I analyzed and I saw kuti no izizi ndibodza. I came pagulu pompacha pamene issue inakambidwa ndikutsutsa kuti kuluza zisankho kokako when you say kunoti and they did not lose interest in Chakwera ndipo awinaso 2030, that's a lie. You are misleading the party. Chifukwa chonoti kuluza masankhoko tinaluza because people lost interest in Chakwera. If people had not lost interest in this guy, I don't think tikanaluza masankho. So losing these elections, it humbled MCP. In fact, it humbled my officials at MCP. Amene ankaona ngati amathandali, amene amadziwa ndali, amene they are working tirelessly ndipo chipani jaji konza ndiwo. Ndipo without them MCP cannot be. Ndene nimanena kuti it was part of kuti God was trying to teach us a lesson kunena kuti nthawi ukamazimva kuti you know it all, ukamazimva zoti iweyo you are more political than others, zimachitika ndi zinthu ngati zizi because anthu inuyo simukamva ma advices anthu kulesesa kulangiza kuti bwana apa tatereni anthu inu tatereni ndale zimafunika anthu ndalama za ndale sudya wekha umagawana ndi anzako timatere ntchito munthu sumaphangira wekha zonse umagwira ntchito ndi anthu ena anthu inu simukamva ndelero tayamba kubwera ndikumadzudzula leadership ija ndemuzinena kuti ayi awandoukira akutumidwa komanso ndithokoze kwa amene mukunena chipani kuti ATP akundituma. I feel like kuti pandale pofika kuti chipani cholamula chikakutume kukugwiritsa ntchito nde kuti simasewera nde kuti even anthuwo aonaso kuti munthuyi ndikatundu nde mukamandipanga. Actually let me thank you because at least you have recognized kuti I'm an asset
kuti mpaka na ena ake boma fa boma kufika kumpeza munthu kuti iwe tatigwirire ntchito apa akuluakulu sizocheza. So ndithokozeso pamene bobo for realizing that actually I didn't know ine ndimangopanga zinthu zikuti ndikungopanga kuti ena ake azimva aziphunzira, because pala anthu ambiri achipani, and I must be honest with you, it's not just one or two people amene amandipanga approach ndikumandiuza, and I choose what to say because there are so many things that anthu amandipeza ku inbox ndikumandiuza. In fact, some of the issues amene anthu amandipeza, they are very personal. There is some man amene anandumizira ineyo even zithuzi picture kumachita ndonsoti ndunatu yakuti inali pakuti kwasing'anga ambendera ndizo apa mwakuti tamuyalutseni amene kuti amapanga mankhwala nthawi imene anali mboma la MCP amapangira mankhwala Achakwera chanja, things like those. But I choose to what to say because those things are very personal. Siningabwe nazo pano kumazanena ena ananditumizira mapicture iya nduna yakuti nandilanda mkazi komano amabandala amatere information yake ndi koma zina ndimazoona this is nonsense. Ine sindikulimbana ndi banja la munthu, sindikulimbana ndi munthu personally, and I have never attacked Achakwera, sinatukane kwa Achakwera. What I come here to say ndi zimene outcry ya anthu ochuluka kunjaku amabwera ndikuzadandaula, including anthu akuchipani, including my executive members ena amabwera ndikumanduza kuti komatu kuliza kuti komatu paliza kuti komatu bwana wapa mwakuti apatu mwakuti. So coming here ndikumanena zimene zili zolakwika doesn't mean kuti ufuna wayalusa Achakwera or what. It's about kuti Achakwera osamva kuwauza kuti bwana apa mupange chonchi samva za munthu ndenjira mwina ndiyabwinoko kumbali onena kuti mwina anthu ena akambira akamamva ochuluka, they should understand what is happening, because anthu ena amangodaba kuti tinaluza banja anthu amene ali midzi, they didn't know what was happening in the system, so they must know kuti nkulu ilo amalangizidwa koma he chose not to listen. So ndizimene ene mabwera pano ndikuzakamba ndengati wina samagwirizana nazo, that person has the right kuti nayeso akhuzopeza njira yake imene gayapanga nayeso content yake azikamba kumeneko, that's up to that person. Koma zonena kuti somebody should come and attack me ifedine ndikunena zinthu just because iye anapeza mwayi wa ntchito Achakwera anamulemba ntchito, so he's loyal to Achakwera, not the party. Ine ndimakana zinthu zokhala loyal kwa munthu, kuli bwino munthu zikhala loyal kuchipani because Achakwera wadzachoka papando pazabwera munthu ina ndeo kamakhala loyal kwa Achakwera uzakanika kugwira ntchito ndi anthu ena amene atazabwera nthawi imeneyo. So it's better munthu zipanga zachipani usati za munthu. Akazabwera Achakwera akazachoka Achakwera pazabwera so wina akazakhaso kuti sakupanga zinthu zothandiza chipani, I will even come and talk about that person kuti akulu ababa mpando anthu akupasani but what you're doing is not right, mono ngachipanja zimezo zizikambidwa. So sikuti kuyankhula kokuthera kuti tifuna Achakwera achoke ndoti basi tisiya kuyankhula, tizasiya kuyankhula pokha leadership yozasintha kandi Achakwera omweyo unless he changes, he starts doing what is right to the party, I will stop attacking him. But as it is, I will not stop attacking him, no matter what. Bantu amene adamenya nkhondo masiku awo, anthu amene adapha anthu masiku awo, koma adatiuza ife adzukulu awo kuti mukhale anthu amtendere. Machimo wonse ndachita ife, thaza zonse ndachita, dzina la Chakwera la nkhondo, dzina la Chakwera la nkhondo, dzina la Chisinga la nkhondo, koma adati zimenezo siyani. Ndiye ine munthu wa mtendere kuvomereza kuti Amalawi tikhale pa mtendere tisachite nkhondo. Wajamawu amene makolo athu adatisiyira chifukwa mmene amasiya mawu otere adaladziwa Mulungu nanena kuti tumikirani Yehova amene ndikawonga wamtendere. Sikuti manja omenyera munthu tilibe ayi, sikuti mphamvu zakuti tichite monga wena amachitira tilibe ayi, koma ndikusankha kuti Amalawi tikhale pa mtendere. Ine ndine munthu wa mtendere koma osanditengera Kumtoso.
nane ikwaine bokhala Lazaro wakuno ndineso Lazaro Malawi ndilile kwathu kwina yani ndiponde zalemekeza Malawi anzanga kulikonse ngati Lazaro kwawo kwa Malembe mudziwe kuti Lazaro kwawo ku Malawi ndikapatsana ulemu tonse ndikalemekezana tonse tipitira kukhala pa mtendere tonse monga makolo athu amatiphunzitsira naonetsa poyera ngakhala nafika pokalamba koma kumakhala munthu wodzichepetsa kukhala pakati pa mafumu akuti popeza mafumu kumagazi wenawo ni wana koma amaperekabe ulemu woyenelera kuperekedwa kwa anthu aulemu umboni umene ulipatse phunziro lakuti tikalemekezana ngakhale wina akhale wamng'ono wina akhale wamkulu tonse tizakhala anthu akuti ngakhale akamatisiya tizikondwera kuti atisiya dziko labwino kutipatsa makhalidwe abwino kusiyana ndi imene tidalipezera ife. Ndine Lazaro mwana wa Ines ndi Malembe. Zikomo.